xov tooj cua Hmoob teb chaws uas ncaj qha rau Hmoob daim av, xov tooj cua Hmoob teb chaws uas nrog rau United Nations Charter Article 1, 55, 73. Txoj cai nyob rau saum no txwv tsis pub nej hawv, nej hwv yuav mus tawm tsam ib lub teb chaws twg, los yog ib haiv neeg twg, los yog ib leej twg caw koj mloog xov tooj cua. You will now be placed into the conference. There are currently 66 other participants in the conference. Editing auditing kiag coj los mus khaws cia rau ib puas ntawv keeb kwm na. Tus no hais li no, tus no hais li no, tus no coj li no, tus no hais li no, tus no coj li no nrog rau evidence everything pov thawj tim khawv sign tib si, authorize, notarize tib si, ua puas ntawv sau tso rau hauv ntiaj teb no kawm mas nws yeej lom zem tag tag li os. Yog kawg, thiab lwm hnub mas txawm yog tu ib tug, txawm yog tu kiag ib ob peb tug twm los lawv yeej nyob tom no ces ntsia ntsia xwb. Txhob hais tu tu siab mas nej na. Tu siab nej pheej hem ntag zog li na. Tsis muaj hem neeg na. Peb mam li hais, peb hais kiag tias txhob quaj los lub, tsis quaj los lub kua muag tim tib. Tsis muaj hem neeg li nej na, ntawd hem neeg tsis tau. Lawv twb txawj ua yeeb yam peb los, peb saib lawv zaj movie xwb, peb tham zaj movie xwb. Yog kuv hais rau nej na, thaum Keeb Thawj tseem nyob nram Fresno no yom, es kuv cov xwm txheej no ntau yam ntau tsav los tsoo kuv txiv yawg ntxhw na. Thaum no mas thaum 2014 na, kuv hais rau Keeb Thawj na, Keeb Thawj tias, Steve, koj mus nyuaj siab thiab koj mus txhawj xeeb rau tej koj dab tsi mas, you don't have to worry about it. Txhob nyuaj siab txhawj xeeb rau tej koj li. Tus xwm txheej mas nqos zuj zus nqos zuj zus nqos zuj zus ces txog lub sij hawm no ces vau tag, koj tsis tau txhawj li, nws mam tshoom nws, nws mam ua nws, nws mam li nqos nws mus txog lub sij hawm ntawd xwb ces nws ntaug nws nphawv ces koj tseem xav kom nws tshwm sim los nws tsis tshwm sim, everything's gone. Ces kuv kawm tau qhov no los ces kuv mam li saib no, yog Keeb Thawj hais leej tiag tiag thiab txawj tiag tiag thiab paub tiag tiag thiab ntse tiag tiag li. Yawg ntxhw koj niam hais koj ntshe wb twb ob tug nws tus xwm txheej muab nqos tas os. Qhov no kuv thiaj tsis laj laj exercise thiab. Peb cov no twb yog cov ko, peb thiaj li, tam sim no peb thiaj li khov tsuag tooj no, tsis yog hlau, peb khov tsuag tooj. Hais tej yam kom tau luag kom lom zem, pheej mus hais tej nyias chim chim. Qhov ntsis coj mas ob wv npaum ob peb npaum li liab. Kuv hais tus xwm txheej no, no yog tus xwm txheej os, cov yeeb ncuab tsoo peb xwb os, cov yeeb ncuab tsoo Hmoob teb chaws, tsoo Keeb Thawj, tsoo Txhiaj Lis, tsoo peb cov nyob rau nram Fresno no yom. Es nyob rau ntawm peb no mas koj paub tias koj tsis tau cev li os, koj tsis sab twg los pom tag nrho li na. Ces Keeb Thawj tias txhob nyuaj siab txog qhov ko, raws li cas tus xwm txheej mas nqos zuj zus nqos zuj zus no ces, o, saib na ces nqos zus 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 ces cia li ploj tag li lawm tiag no. Cov nqos zoo los tsis nqos zoo li. Tsis paub li kwv tij, nyob zoo, kuv rov qab Keeb Kav Zwj na. Ua rau nej os, peb yog ceeb kub txeej zoo zoo thiab xav meej meej xav tog tog li kwv tij na. Peb yog Hmoob lawm, peb yog koom roj koom ntshav ib siab, muaj txheem nqa kab ib nkag ne. Ua rau nej os, mas yog li no yus cov Hmoob yus pov puag cov teev, yus teev ntshav no mas yog txhawj yam rau yus os cov kwv tij os. Ho nej ntsia lawv ib txhia nyob tod na, tsis yog tag nrho cov npoj nyob rau tod ib txhia xwb na. Lawv tau mus hauv dej dab no nplog dab nplog liab lawm os. Ces yog li no no ces yog yuav coj Hmoob mus koom cov no no ces rov qab mus poob rau reptilian lub trap, poob rau reptilian lub vab dua. Ces yog li no lawm ces peb xav meej meej pem os, kuv rau nej na, yuav siv zaj qab kawg cov lus coj qhia rau peb na. Peb khuv xim peb txheem muaj hwm tshaj plaws tiam sis yog cov thawj coj uas los tias los dag, uas ua thawj coj noj coj ua, los mus dag ua yeeb ncuab tes hauj lwm ces cov no peb tsis khuv xim na, cov no peb Hmoob peb tsis khuv xim rau tias Hmoob cov tub txawj tub ntse coob coob no cov me kwv tij na. Tus twg uas yog Hmoob txoj kev tau, yog Hmoob tus cag ces peb yuav thiab thawb txim kho nqa mus xwb, yog tus twg yog tias lauj thau coj Hmoob mus rau nab thiab tav noj xwb ces qhov no ces kuv rau nej os, Cov no ces tswv yim yeeb ncuab tsis tseem li na, ces hais rau nej txhua tus tias kom feeb meej meej na, rov qab hais dua nej pom daim movie Moses na, Moses tseem ya nce lub roob pais muab qhov Ten Commandments xwb na. Tus hauv tuaj los tsa twm tsa nab rau sawv daws coj los teev ua kev ua plees kev plees kev yig na kwv tij. Ces yog no ces zaum no ces yog li no muab piv txwv tias Kim Xeeb no nws tseem mus nqa qhov Ten Commandments na yog. Twb los sau txog xwb ces cov tos twb qw los vab twb tsa twm thiab tsa, nej twb pom tias zoo li tus yob no thiaj mus tsa tus tsib yum no ua tuaj kub nyob rau Suav teb es ua rau Hmoob teev ntawd na. Thiab nqa tej ntawd coj los tsoo tag nrho Hmoob tag nrho no kuv no. Ho twb mus nqa nab nqa qav coj teev pawg lug nplawg ntias na, peb Hmoob thiaj muaj txoj kev sib ntshua zoo no na. Mas yog li no mas kom peb cim meej meej tias pej xeem Hmoob Hwm peb khuv xim os. Democracy peb yuav pej xeem Hmoob peb khuv xim, tus thawj coj twb yog ua tsis yog Hmoob saum Hmoob sab, tus los mus lauj tho Hmoob tus caij keeb kum ces cov no peb tsis yuav rau na cov kwv tij na. Es kuv lus muaj li no ho rau lwm tus tham, raws li cas peb nyob tus tus, cov tub txawj tub ntse tub txawj txeeg muaj txuj muaj ci nyob tag nrho rau sab tom ob, tom, yog sab ib ob tom no na, nyob tom txiav txim sab tom no. Ho cov tod ces kuv guarantee tias tso tes plaus xwb, yog Hmoob tus laj pheej tuaj los ti nkaus ces tes taw lug rug li qav tawv no kuv ne, kawg kuj qhov taub nkaus xwb os. Tom ntej tom qab ces ua li os kwv Txoov Xwm hais, ua zaj kawg ntsia ntsia ib chim ces mloog zoo li mas kuj tsiv xwb rau qhov tias vim tsis muaj txuj ci no na cov kwv tij na. Es kuv lus hais meej meej rau nej tias tub txawj txeeg thais txawj txeeg nyob tag nrho rau sab tom txiav txim no, ho cov tod ces yog cov luag tias tes taw lug rug yam tus qav xwb, kuv tsis thuam lawm, qhov no meej meej na mog. Es kuv hais lus hais li no rau lwm tus tham. Kuv xav los na, tam sim no mas lawv hais tias txhua yam no mas yog los theem xwb, mas nws thiaj paub ntuj lus, nws thiaj paub sab tod thiab sab tom no. Nej saib mus, tam no ces tus qav kawm no ces tib plhaw tom lawv tib taus, tib plhaw tom lawv tib rauj rau no. Kuv hais li no rau peb sawv daws na cov me kwv tij, tsis zoo phem phem los tsis ua cas na. Kuv xav tias peb sawv daws twb paub lawm, tsis paub ntau los paub me, rau qhov txoj kev ua neeg no no mas nyias muaj nyias level kev ua neeg, txoj kev ntse no mas nyias txawj nyias ntse raws li nyias lub peev xwm, tus yug los txawj los yeej muaj, tus yug los mas kawm los yeej muaj. Mas kawm yim txhawb yim ntxiv yim pab yim txawj rau no na. Ho cov yug ntse nruab thiab los los nws yeej muaj, ho cov yug los tseem kawm npaum li cas los yeej tsau qe pauj rau noj tag zaj los yeej muaj los tsis ua cas. Zaum no lub hom phiaj tiag tiag, peb yuav tsum adapting peb tus kheej na, adapting koj kuv tib si including nyob rau hauv hais tias nco ntsoov tseeb txoj lo lus hais na, tag nrho cov Hmoob Amelikas no twb mus cheem tsis tau ib ce kaum rooj na. Leej twg lub xov tooj ntxov ne? Kuv muab kho rau, kuv tham tas ces hnub qub ib los tham thiaj hnov na. Mas kom peb nco ntsoov hais tias peb lub neej nyob rau tim thoob plaws, thoob plaws xov tshoj tuam tshoj, thoob plaws xov tshoj tuam tshoj. Thoob plaws xov tshoj thiab tuam tshoj. Mas yog peb twb adapt tsis tau, peb nyob rau teb chaws no, peb tshuav cov neeg lawv yug los yog tus cwj pwm zaj, cwj pwm tsov, cwj pwm qav, cwj pwm dais, twb yog Hmoob. Rau qhov lawv cov no mus xyaw tsov, xyaw dais, xyaw nab, xyaw qav ntev ntev lawm, ces yuav cas los haum peb. Tab sis tsis zoo tsawm phem los peb yuav maj mam pib ib qho zuj zus mus, es peb thiaj li yuav qhia tau thiab cob tau peb haiv neeg Hmoob los mus sib puab los ua ib tug zoo li niam txiv huab tais ntuj txoj kev cia siab rau peb sawv daws, zoo nkaus li lub ncuav li kuv hais. Mas peb tsev neeg Hmoob no mas kom zoo nkaus li lub ncuav, koj muab ci kub kub hnyiab, koj muab ntais los tseem yog lub ncuav, poob rau hauv av, koj muab plhws plhws los tseem yog lub ncuav, koj muab dua kiag ob sab, koj muab rov qab coj los lo los yeej yog lub ncuav. Hmoob no ces kom zoo li ntawd, es txhob hais tias Hmoob ub Hmoob no lawm, txhob hais tias xeem ub xeem no lawm, txhob hais tias caj ces ub caj ces no lawm, txhob hais tias noob ub noob no lawm. Hmoob ces tib tug Hmoob xwb. Kom peb rua qhov muag saib 193 haiv neeg nyob rau hauv ntiaj teb no luag ciaj haiv lawm. Luag hais tias haiv no ces yog tib haiv xwb, tsis yog ntau tsav ntau yam li peb qhov no, rau qhov vim qhov tus yeeb ncuab twb ntxuav peb lub hwj los tau ntau txhiab xyoo los peb tsuas pom txog kauj ruam no no na. Es tus yuav ua li cas los yeej muaj. Li kuv hais tag kis no kuv rov qab hais dua lo lus qub. Peb cov tuaj no, peb cov tuaj sib ntsib sib pom sib paub los mus rhawv haiv ua ke nrog rau Keeb Thawj no, Twb yog ib co tub pej xeem, yog tub tsov rog, twb yog ib co keeb neeg keeb cag neeg yog quas ntuj thaum ub thaum i peb los mus cawm peb neeg Hmoob, tab sis peb ua peb txoj lus tsis tiav, lawv muab peb tua tuag tus txom nyem. Ces tiam no peb thiaj rov qab yug los no, rov qab los sib ntsib li no, peb rov qab los mus rhawv haiv rau ib zaug ntxiv rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Ho cov yug los yuav los tawm tsam Hmoob los nws yeej yug los yog Hmoob tej tiam thaum ub tib yam nkaus. Tab sis nws yug los rau tsev neeg Hmoob ntxeev siab tuaj yeej cuab sab tod tag ces los mus txov txo Hmoob ces tiam no nws yug los qhov no nws rov qab ntxeev siab mus tuaj sab tod rov qab los txo Hmoob tib yam nkaus li qub thiab. Nws yeej ua nws txoj hauj lwm, ces yog nws tuav ntawv los li ntawd lawm yeej cheem tsis tau no na. Es tso lub sij hawm rov qab rau sawv daws tham ntev lawm, no lub qub ib thiaj hnov na. Yog lawm os txiv yawg ntxhw, ua tsaug os. Ua tsaug kawg li os, yeej yog koj cov lus ces yeej muaj tseeb li koj hais ko thiab tiag. Es peb cov me npoj yawg yog tus nyob, ib tug nyob ib tsoog ntuj, tus nyob sab teb los peb thiaj li sib nrhiav tau zoo nkaus li hais tias tsis los nyob rau hauv Hmoob teb chaws ces lub siab liab khiav. Es nrauj tsis nyog tseg tsis qaug li ntag, ua li cas los cas hnov kiag lub ntsej lug xwb ces lub siab mob ki ntshe, ces thiaj li los koj los kuv los peb thiaj li los nyob ua ke, los mus sib qawg, nim no tooj npab koom tes los ua ke. Ua li no es yeej yog li ntawd thiab os, tsis yog li ntawd mas ntshe ua cas luag tej neeg uas zoo zoo heev es ua cas lawv ho yuav tsis nkag siab zoo es yuav los ua tau ke thiab. Ua cas yuav sau zog cov me neeg uas nim no tsuas twv, uas nim no yeej yog muaj lub siab Hmoob siab hlub txhua leej txhua tus, ua lub kua muag tawm plaws, es txawm hais tias luag ntsawj sab twg los yeej yuav tsis kam li, yeej yuav tsis vau li ntag. Es sawv daws thiaj sau los ua ke, es tuaj nyob qhov ib roog ntuj los sawv daws thiaj li los koom siab ua ke tau. Mas yeej xav hais tias lo lus uas koj hais poob nthav puas tas ntawd ntshe yuav yog li ntawd tiag thiab os. Tsis yog li ntawd ua cas txhua niaj txhua zaus luag ua nteev ua nphau ua txhua yam tas ua cas yus twb ho tsis quav ntsej li thiab, nyias nyob nyias. Ua li cas txog ntua lub zwm txwv lawm ua cas sawv daws ho yuav sib nrhiav tau? Es kuv muab xav hais tias ua cas thaum kawg thaum es nim no Hmoob txoj cai yuav los ces ib tug hu los ib tug hnov, koj nyob ib roog ntuj kuv nyob roog teb los koj tham kuv hnov kuv tham koj hnov no ces zoo li tam sim no peb hnov ntag tiag. Es kuv yeej xav li no, koj lo lus ntawd mas ua rau ib qho uas kuv muab xav los lawm es tu siab kawg, tu siab kawg hais tias yog ntshe yuav yog ib co me npoj yaig thiab tus me sau qhov chaw tuaj, es thiaj li laus neej laus tsav los laus plaub hau dawb paug li kuv no lawm los tseem ho nrhiav tau kuv pab kuv pawg thiab tiag. No es kuv lub me siab thiaj kis rhe. Es hnub no kuv laus lawm tiag es kuv ho tsis los ua tau ib leej tub thiab, es kuv ho los ua tau ib tug poj niam thiab, kuv twb ho laus laus yuav mus lawm, laus laus txog txij li no lawm thiab na. Tiam sis tseem ua kuv lub siab maj mob kub lug kis rhe, es ntsim txhe, es thaum hais tsis haum kuv siab ces nim no kuv lub siab mas yeej mob laim cia kis rhe li ntag li es nim no kuv yuav tsis tseg kuv tsoom Hmoob li tiag, hais kiag xwb ces kuv lub kua muag ntws si xwb. Es kuv tseem xav tau los thiab os. Hnov mas, hnov kawg. Kuv mus saib YouTube, kuv mus pom ib qho, tab tom ntxim chim koj, kuv hais koj txhob chim chim. Muaj ib tug maum qaib dib, muaj ib tug yawm txiv hu ua dab tsi no nyob tim lub zos, nyob ntawm Roob Kub Twm lawm pem toj, kuv tsa lawm. Nws muaj ib tug maum qaib dib twb daug tsib zog me nyuam lawm, nws twb cia li dhau los mus ua tus lau ib ploog, koj twb suab yig phauj. Ces lub caij no yog li ntawd lawm txhob cia na. Ua li os, ua li na. Tus maum qaib nws twb tau 5 yav me nyuam na. Yog vim ua cas nws ho cia li dhau los mus kais mas ua tus laus na phauj? Es nws cia li kais los ua tus laus los? Nws twb ua tau tsib zag me nyuam tiam sis nws tseem rov qab los ua tus laus, tus laus qaib los. Tab sis xyoo no kiag xwb, nws muab coj los mus cais kom rov qab nqe dua no, ua cas lub ib cia li tshoom ntev zuj zus, plaub caj dab cia li pij liab, cia li tuaj tw liag ces cia li ua laus tiag. Ua, haib tas tas yom. Koj tu siab. Yog lawm, tsuas yog ho muaj li ko thiab los mas. Koj mus saib YouTube cas poj qaib los ua laus no ces koj yeej pom nyob hauv na. Ua li ntawd yog. Mas mus saib os. Lub keeb no yog niam lub tiag tiag lawm. Tus poj yeej los ua tus laus tiag tiag na. Zoo siab. Yog los mas yuav tsum xoj phauj phauj li ko thiab. Nim no peb cov los tom qab tom tw es los ua tsis tau laus lawm ces thiaj zoo siab thiab os. Ces thiaj kais los ua tom qab ua tus li ntawd lawm los ua tsis tau dab tsi los li ntawd los nws twb yeej zoo siab lawm thiab lauj. Ces zoo siab kawg os, zoo siab kawg li thiab nawb. Peb los nyob hauv no yog los nyob rau lub keeb lauj, peb tsis lam los. Qee yus twb yog twb hais tias peb los ua no yog muaj lub keeb peb thiaj los no na. Ces twb paub tias niam lub keeb ces ib puas yam tsav nws yeej los ncav tag nrho lawm. Txawm yus yog tus twg los zoo siab thiab mas. Yog kawg los, yog kawg los me tub Vam Meej, zoo siab tshaj plaws rau nej cov lus txhua lo lus. Es kuv mas zoo siab tshaj plaws. Hnov ib lo ces kuj zoo siab os. Hnov kawg, hnov kawg, tsij los tham ntag. Ok, kuv los tham los txog li ntawm qhov Vam Meej hais, twb yog xyoo 81 los, twb yog xyoo 81 lawm. Nyob rau peb lub zos ntag, nyob rau ntawm peb lub zos ntag na, peb muaj ib tug tij laug thiab tus niam tij nkawd tus poj qaib. Tus poj qaib no mas heev kawg nkaus lawm. Tus poj qaib no mas xam maj ncaws cov laus, xam maj ncaws cov laus, cov laus tais tas lawm. Nws twb muaj ib zaj me nyuam los yog ob zaj me nyuam thiab na. Tab sis tus poj qaib no heev tag zog, poj tsawg tseg li thiab. Tab sis thaum ntej mas nws cev plaub mus yog cev plaub poj. Thaum nws kwj khav mas nws cia li qua li poj qaib ntawd las. Ces ua cas nws ua tag zaj me nyuam ntawd cas nws cia li, cov me nyuam loj tas os, ces nws ib leeg lawm xwb na. Ces nws cia li plis li uas Vam Meej hais tias los, cia li plis ua cov plaub ntawm caj dab ces tus poj qaib ntawd mas yog poj qaib uas cov daj ples zoo nkaus li xim, zoo nkaus li xim qaib dib tej ntawd yom, xim qaib qus uas xim poj qaib dib poj qaib qus ntawd xwb na. Tab sis poj qaib Hmoob na, loj tshaj li tus poj qaib dib thiab os. Ces nws cia li plaub liab zus liab zus liab zus ces cia li tsheej ib tug laus tiag lauj. Nyob kiag txawm tuaj nyob rau ntawm peb qab ua tsib taug no ne. Nws yeej muaj tseeb, nej pais YouTube ces yeej pom na. Qhov tham no ces nyuam qhuav tawm kiag li lawm. Tej zaum tam sim no ces tej zaum li 16 xuab moos tej no ua rau kuv tsis tau ntseeg tas, neeg mam mus sib tw ntsaus saib, sib tw ntsaus saib tus maum qaib ntawd xwb na. Koj tus maum qaib ntawd, nyuam qhuav tshwm hnub no, koj nyuam qhuav mus saib pom hnub no los? Nyuam qhuav saib los, puas tas kuv los thaum 2 moos tawm kuv los kuv de dag nej hais tias nej muaj dab tsi nej zoo siab ua luaj li no ces kuv los ces kuv nyuam qhuav mus qhib saib kuv nyuam qhuav pom, ces thaum ntawd nyuam qhuav yog 12 xuab moos xwb os. Ces tam sim no kab tes tsuas yog thaj tsam 16 rau 18 xuab moos xwb na, nej mus saib tseem pom tias poj qaib dhau mus ua laus, poj qaib mus ua laus qaib lawm no xwb mas. Hais lus Hmoob los? Lus Hmoob mas. Hmoob los Askiv na? Lus Hmoob ho, lus Hmoob ho. Welcome to the conference call. Please enter your conference number followed by the pound sign. If you are the moderator, please press 1. Otherwise, please hold to be placed into the conference. Xov tooj cua Hmoob teb chaws ua ncaj qha rau Hmoob daim av. Xov tooj cua Hmoob teb chaws. You will now be placed into the conference. There are currently 74 other participants in the conference. Tas lauj pes tsawg tiam sis mas kuv ho yog xav nug qhov tseeb thiab. Nyaj ua ob txoj txo phom tib si vaum, nyaj tsis yog tau lab thab npas txo phom xwb. Yeej yog hais tias, yog hais txog nqe koj twb tus txhob nyuaj mas txhob nyuaj siab lawm, yog tus twg ho tsis txo los tus ntawd nyaj nws tsuas nrog nws na. Yog no ces txawm zoo thiab phem los peb sawv daws twb sib raws me ntsis me ntsis to taub zoo lawm ces yog no mas yog tus twg ho hais tias twb raug lawm peb cov kev txwj laus peb tug li no los tej tus ntawd nws tham nws yuav lawm xwb na. Lo lus no ib lo lus kuv tham uas kho siv lawm na. Es hlob los twb tham ntsis ces wb nyob qhov no, vim tias wb tuaj tham qhov no los yeej hais tias tau lo lus tham thiaj tham no na, es kuv tsuas tham tsawg tsawg li no xwb mas. Ces peb tsis tau looj npov los tsis tau looj npaj tej laus yog. Tsis tau looj li lawm, npaj li tag nrho, daim teb teb lub sij tsis pub looj yam li, tsis pub coj noj looj tes li ntag. Li ntawd tsuas yog li ntawd zoo siab na. Li ntawd, li ntawd yog hais tias cov tau tuaj sib tsis pub no hais tias ua li no no los yuav tsum paub hais tias nej mus tau hais tias ua cas koj tuaj no dab tsi, li no rau li no, koj tuaj dab tsi, koj ntsia qhov no muaj dab tsi, yog tias hlob Nom Leeb thiab kwv Npawg Yaj nkawd hais tsis tau qhov ntawd peb plaub tus peb mam sib tham no mas nws kuj hais meej meej no na. Vim rau qhov tias peb twb pom 75 no lawv tias laus los laus no ces tau lab thab npas tso phom tas, tau nws los txaj nws tsis tso phom no ces tau nws li no xwb. Tsis tau no, muaj kev tsis laj cas tas tib si lawm, qhov ntawm koj tias tsis muaj lawm na, kuv ntag tias tsis muaj lawm no na. Suav cas hnub no kuv thiaj peb tham cov lus zoo lawm. Txawm yog qhov twg los peb nkag tib rooj vog peb tuaj tib tug sib xib peb mloog Hmoob niam Hmoob txiv hais na. Nej txhua leej txhua tus kuj tsis muaj. Koj piav kuv, kuv nyuam qhuav nkag laib los no dua, koj piav ces neb tham muaj los piav me me kuv mloog seb. Kwv Vam, ua no na, hlob me ntsis me ntsis lawm na mog, tham me ntsis raws li lus niam lus txiv, lus koob lus Hmoob na. Yog no mas txog koj peb sawv daws los ua nim no tib tug Hmoob xwb, peb sawv daws los ib qho, nim no ua ib qho xwb, dab tsi los kom luag tus nim no yeej ntsuab sab nraud los xwb, muaj kev ntshai. Peb lub sij hawm no tsis yog lub sij hawm peb tham lwm yam, tsis yog lub sij hawm hais tias yuav yog koj pab kuv pab lawm, kom sawv daws nim no sib hlub, sawv daws no tib tug siab koom ntsws ua tib tug Hmoob, Hmoob peb Hmoob plaub. Ces li no mas sab tom ob ib yim los ua kev kev rau sawv daws, kom peb rov qab los ua nim no sib tham, cov hluas sawv daws qhov tas cia tas mus ne, qhov tas cia dhau mus, txhob muab suav tsis qhov dhau ces muab thwm tias lus kas moos ces yeej hais li ntawd. Tiam sis qhov no tod ces peb tham cov lus zoo mus ne, tham cov lus zoo es sab tod los yeej qhib lub txhiab dawb paug tag nrho tib si, txais sawv daws tib si. Qhov ntawd muab tham ib los no rau koj ua kwv thiab. Nim no tsis tas li no los tshuav me ntsis me ntsis los qhov ntawd muaj dab tsi los kwv ntxwg mam ho tham nej, tab sis kuv thiab hlob Nom Tub wb tham li no nej txhob nyuaj siab. Txawm yog tias sab tod li cas tau los mus rau sab tod los twb tshuav nkawd ua kwv thiab yau tib nyob sab tod twb nrog cov hluas tau sib tham me ntsis me ntsis lawm. Cov lus tseem ceeb no yog los ntawm Hmoob niam Hmoob txiv na, nkawd los nkawd tham tsis tau nkawd lus keej, wb los wb tham tsis tau wb lus keej, tab sis vim peb plaub tug no tau cov lus los ntawm niam thiab txiv peb thiaj los tham qhov no, tab sis tshuav me me lus ntawm kwv ntxwg lam cam qhov ntawd yog muaj dab tsi los yuav hais tau tej yam tshaj qhov pub rau peb. Qhov ntawm wb ces wb hais tsawg tsawg li no xwb, nej cov hluas sawv daws siab loj ne, mas tau qhov tag ces peb hais cov lus zoo lawm, peb tham cov lus zoo lawm, muaj dab tsi los peb muaj txoj kev zoo siab sawv daws yuav tsum nim no ua li hais uas sib ntsib hnub xwb. Kuv tsuas tham no koj ua kwv xwb, tej koj los li me ces koj tsis hnov na, tab sis peb tham muaj tej peb tham yawg yawg, tham li kev tso dag lawm, tab sis lub tseem ntxiab tshaj no ces sawv daws ua siab loj sib hlub na. Hnub no ces txawm yog cas tau los peb sawv daws sib tham cov tau peb tham tom no los tham li kwv li tij no, tham tau los tham li, tab sis li qhov no mus rau tsis muaj hnub puav hmo puav no ces peb yuav, peb tsis muaj hais ob tsob lus peb tsis paub lawm. Peb ua ib Hmoob xwb no mas kuv tham tsawg tsawg no xwb. Qhia no rau koj kuv ua siab loj txhob nyuaj siab na mas qhov no yog tham cov lus yuav lawm ntag tsis yog tham ua siab. Ua tsaug na mas. Tso nej na, koj tsis los tham los yog xab npab mus na, hlob uas Nam Tub los tham me lus li no xwb kom txhawb rau tsoom niam cov txiv sawv daws lub dag lub zog, kom sawv daws ho zoo siab. Nej ho tias ua cas hnub no nej zoo thiab Nam Tub nkawd ho los tham li no los mus lawm tod ib ntsis kuv mam nroo seb tau xov tooj mam kuv thiab nej mus mloog tas nej thiaj paub tias yog nkawd los tham cov lus nkawd tsis lam los tham na, muaj kev tham nkawd thiaj tham tau li ntawd no na. Ua tsaug na. Kuv lub niag foos 507 tuaj na, lawv qhov niag service tuaj cas yog qhov kev tuaj tag nrho li na ces kuv tuaj tsis tau na. Zoo qhov tias nej lub los ua ke lawm ces nej ua ib qho piv txwv rau peb kawm kom lawv cov, lawv tseem ua ob peb lub sab tom ub tom i, lawv tseem sib teb sib teb, lawv mam li los saum nej na. Es nej thiaj ua tau rau peb pej xeem zoo siab rau nej me ntsis, thiab peb thiaj cia siab me ntsis hais tias peb tseem yog Hmoob. Yog tias nej sib tawg tshwj tag ces peb tsis yog me nyuam Hmoob os, peb yog me nyuam dab tsi luag dai lawv zej lawv zos xwb os, ces ua tsaug. Tus me niam tsev no ne, kuv hais rau koj, tsim txhua me ntsis me ntsis rau ntawm uas kwv ntxhw me ntsis los tham cov lus me ntsis tso, muaj dab tsi no los lam cam dhau qhov ntawd na, dhau qhov ntawd ces nej yuav hnov tas no peb yuav kev txwj laug qub los yog tsoom phooj ywg cov qub yuav rov qab los hais nim no lus ib qho ua ke rau sawv daws kom nej thiaj ntseeg tias dab tsi no na, yog peb nyias tham nyias no no ces nej tseem to taub tsis tau tab sis tshuav me me, tshuav me me, tos me ntsis tsim puav peb rov qab nej no peb cov uas qw qub tag nrho sab no sab tom hauv yim cov kev txwj laug los hais ib lub suab tawm plaws ib qho dab tsi hauv lub xov tooj no nej hnov na ces nej thiaj paub tias tseeb lawm lauj, kom zoo siab. Sawv daws yeej tsis yog lam tham, yeej yog tias nim no peb sawv daws unify los unity tas lawm ces kom sawv daws zoo siab na, ua tsaug na. Kwv ntxhw, koj tias koj lub 507 lawm los? Kwv ntxhw koj puas hnov na? Koj tias koj lub 507 lawm? Kuv lub 507 na. Cas tej hnub no tshav ntuj nti hnov lus zoo tas npaum no ho puas rau hnub no thiab ua cas na koj? Lub niag satellite saum ntuj cia li tuag ces no service ces cov cricket nyob rau hauv Fresno no ces tuag tag nrho tej koob tsawg xyoob ntiaj teb li ces niag cricket na. Kho lawm, peb tos lus ntawm koj xwb lawm, kho lawm, cov lus zoo zoo tsis tawm ntawm koj tuaj lawm, kho koj xov tooj na. Thov tsis tso tuaj, yog cas kuv yeej paub hais tias yeej kub heev li na. Yog li mas, xyuas mas, xyuas li no tso ua ntawd tso, xyuas seb zoo li cas na, xyuas seb zoo li cas. Kuv rov qab nrog tso tau tham muab tus xov tooj los tso tom tej muaj ib txhia tsis tau, kuv tus kheej los kuv twb tsis tau tus tshiab thiab na, kom sawv daws muaj kev sib communicate, peb thiaj muaj txoj kev uas nim no zoo siab sai. Li ntawd seb koj kho tau koj xov tooj es li cas los cov lus xu thaij yog koj yuav tus los hais na, wb kuv thiaj uas hlob nam wb thiaj tias cov lus kawg yuav tsum tau ua koj na. Ok, ua li. Ok. Kuv rov qab yog phauj Dhia, kuv los hais ob los thiab. Yog hnub no nej ob tog txwj laug ho hais li, ho hais tau lo lus li ntawd rau peb cov ua phauj, peb yuav ua niam ua txiv nyob tom tsev. Ces yog tias hnub no nej kom kuv zoo siab, kuv tsev neeg Hmoob zoo siab ces yog kom peb tsoom cag haiv Hmoob nyob yim meem teb txhua leej txhua tus zoo siab ces Yog hnub twg peb hnov nej cov txwj laug tag nrho tsis hais, tsis hais nim no Nom Loob Npuag Yaj nkawd thiab uas nim no txiv yawg Ntxhw thiab Nuj Yoo los mus rau uas nim no txiv Nom Tub nej ob peb tug txwj laug ntawm no, kom peb thawj muab nej los txwv hauj lwm no, kom nej rov qab los hais lus zoo, hais lus luag ntub ntig li qub, es ib tug tsis suav txim rau ib tug ces peb tsoom pej xeem khuab hwm los yog peb cov niam txiv Hmoob thiaj li yuav zoo siab hlo ces yog li nej sib haum xeeb sib kho tau lawm tiag. Peb thiaj tsis muaj txoj kev ntxhov siab nawb. Es kuv yog phauj Rhia, nej hais li no ces kuv zoo siab heev, es kuv yuav tos qhov ntawm no, tos nej ua rau kuv quaj hu ntuj qas laws rau qhov chaw los kuj yog nej ua tej yam tsis ib tug ces ib tug heev tshaj plaws, vim li hais tias koj yuav ua kom kuv tuag, kuv yuav ua kom koj tuag mus li. Es hnub no nej ho rov qab los sib haum, es ho hnov ib lo lus tseeb li no rau kuv tsev neeg Hmoob, koj mus tseeb no tau hnov li no los peb yeej tseem tsis tau ntseeg nej thiab. Es peb xav kom nej los sib tham lus ua ke, hais lus luag ntxwb ntxhi lawm, mas lub siab thiaj zoo siab os. Es hais li ob peb los li no rau nej ob peb tug txwj laug xwb os, los txiv Nom Tub thiab uas nim no nej zoo. Qhov ntawm koj yuav los sai sai no ne, sai sai no muaj dab tsi los uas tos kwv ntxi me ntsis xwb lam cas yog dhau ntawm kwv ntxi ces peb tham rau nej sawv daws hnov na, tab sis tshuab me ntsis me ntsis ntawm kwv ntxi ces uas muaj dab tsi los uas yog tham me ntsis dhau ces qhov ntawd peb yuav tham rau nej hnov, lus kuv tsuas tham li no xwb. Ua li os, ua tsaug nawb. Txhob nyuaj siab na, kuv hais peb sawv daws kuj yuav tsis tseem ceeb npaum li cas thiab tab sis kuv yeej ua li Hmoob niam Hmoob txiv hais thiab xwb phauj mas nej sawv daws los tib yam tas ntau. Tias los tham ib lo lus tas rau sawv daws no los nws yeej tsis zoo, yeej yog tham qhov kom thiaj kom zoo siab no kuv thiaj muab tham cov lus no phauj. Ua li na es tso rau sawv daws rov qab los tham ua si. Tab sis muaj ib co no lawm. Nej tsis yog los tham no no ces nej tawm mus sab nraud os, nej ntsw ntsw nej tawm tham lus los tau no peb tsis tham lus nawb. Muab kho lawm, muab kho lawm, rov qab los tham los yog tau npo na. Koj tsis tham kuv zoo no kuv muaj zoo niaj los zoo li. Kuv xav tias tej hmo no koj yuav ua exercise ntshe xyov yuav tawm hws los tsis tawm hws li no kuv vam kuv xav ntshe tsuas tsis xav ob tug sab ceg rau sab nraud ces ntiaj ho muab koj tsuas ntog thiab. Tsis yog ob npaug kiag tej laus, ob npaug. Tsis lub tsho ces koj tso kua ces koj tsis xuas qhov tsug los yeej tau hauv. Tshaj plaws li qhov koj mas kuv nyiam kawg kiag li. Tshaj plaws, koj sib rau siab, cov hluas khov kho, tseem mus zoo nraug dua ib tom na. Tsis ntog xav li ces kuv kab ces kuv ces tsa thij dawb Yiv Pum ntawd mas tsis muaj lub plawv hauv liab liab tej laus nyoog los. Ua tej ntawd lwm zaus mas tas mas lub caij no tsuas cia zoo siab tag os. Koj twb yog tus zoo siab ua ntej ntag koj tseem hais ntau yam. Kuv ces pom ib zaug xwb siab nqig lauj, pom dej dag siab nqig tej laus. Pom dej dag siab nqig lauj. Tso pas dej kom muaj npe. Li cas los tsuas Hmoob sawv daws muaj niam muaj txiv xwb ces kuv zoo siab lawm. Yog, yog mas, ua neeg nyob ces kawg li os. Ok, tso nej kav tsij tham nej kuv mloog nej. Tham na, cov niam tsev thiab txiv tsev tag nrho tib si tawm tuaj tham, kav tsij tham muaj zog zis na, tham li cas tau tag nrho tib si. Hnub no twm tau tias cuag li lub ntuj tshiab lawm lauj, cuag li qhib tshiab kiag ntag lauj, nws paj mab paj ntoo kaus xyoob kaus ntoo dhau zom zaws ntag, kab ntoo quaj txhua lub kaum hav ntag lauj. Ua li na, ua li os txiv neej zoo, kuv yeej paub hais tias tsam no ces me rab me ntsaum, me nas me noog yuav tsa taub hau zom zaws. Ntov qhov twg tuaj no yuav noog yuav qhov txhua qhov chaw seb yog hais li cas tiag no na. Es kuv hais tias hnub no tseem me rab me ntsaum pob ntseg tsa taub hau zom zaws mloog seb tus tswv cuab qhov twg tuaj no, hais li ntawd os. Tsis no mas me suab kaub kim yaj luag quaj, hnov lub me suab kaub kim yaj luag ntshai ntws pem dawm ces ua rau kua muag tawm plaws tam sim os phauj. Nim no hnov tus me kaub kim yaj luag no los txhib me pob kws qaub kaus tseg ntev lawm tsis hnov, cas hnov lub me suab kaus laws xwb mas sim neej no me dej huab dej nam mas ntws si tsis paub tu li, ntxhov kuv siab kawg. Los mas txawm yog tsis ko lauj es, nim no kuv thiaj li nyuaj siab kawg nkaus li los mas es hnub no kuv hnov kuv tej me tub me nyuam nej lub me suab nthe qho es hais lus luag ntxhwb ntxhi, kuv mas zoo zoo siab tshaj plaws li los mas. Twb tsis yog kuv zoo, tag nrho kuv tsuab yeej tsuab sim txhua tsav txhua yam uas nim no kuv niam thiab kuv txiv ntuj lawv tso los ua neeg rau lub caij ntuj no tas huv si ces yuav tsa pob ntseg zom zaws mloog seb kuv tus tswv nyob qhov twg puas yog kuv tus tswv hu no ces no sawv daws yeej twb tsis yog hais yus neeg xwb os, me kab me ntsaum txhua tsav txhua yam uas nyob lub caij ntuj nyob niam txiv huab tais ntuj lub vaj no ces sawv daws yuav tsa taub hau zom zaws ntau es zoo siab heev os. Txhob nyuaj ua li txiv Yaj Soob Leej yeej hais tias li cas los txog lub caij no sawv daws yeej yuav tham lus tsis yog lus ib nyuag lwm, yam li kab nyuag nag tshauv ib nyuag vuag lam cas rau qhov ntawd ces yam li tej me kab noog rov qab quaj xwm suab noog los mas ces qhov no yog lawm, yog lawm. Peb sawv daws nej cov laus sawv daws los ntxhov siab, quaj quaj txaus nkaus thiab ua rau sawv daws cov hluas peb mas ntxhov siab tas twb tsis pom qab yuav ua li Hmoob hais sam tas tas rau nej cov laus thiab. Es kuj tsis xav kom nej lub kua muag los, xav kom zoo siab xwb los tej kua muag no muab los, tej kev pem kev qias no muab los rau pov rau hauv av. Es tau qhov no lawm tau lub me kua muag los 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 kom zoo siab xwb, los hais tias zoo siab lawm los no. Ces qhov ntawd yog qhov uas tseem ceeb na, ua leej neeg nyob hais ncaj los mas tej kev zoo siab, tej kev li muaj tsuas muaj nyob zaug xwb os. Es sawv daws tswj lub siab lub ntsws zoo zoo mas, tswj lub siab lub ntsws zoo zoo es peb tseem muaj qhov zoo siab tshaj qhov no. Tshuav ib tom mas qhov ntawd mas kuv xav hais tias ntshe yuav zoo siab theem qab ib tug tseem nqa ib tug leej kom ib tug pov saum ntuj thiab, tsuas tshuav toom no. Nyob ua ke mas yuav ib tug, nyob ib tug pov es, yuav muaj ib tug los pov es yuav ua kev zoo siab es, quaj ces haus cawv sib tsoo khob, yuav ua cas zoo siab lauj, txawm ib tug neeg no qhov tseeb tshaj thiab mas xyov yuav ua li cas zoo siab, kuv mas ntshe yuav zoo siab tshaj plaws li lawm ntag. Tsis ua rau peb noj nqaij qab li txawv cav los tau muaj rau xya lub hlis no phauj, paub hais li lawm, noj nqaij tsis qab nqaij tas li los mas es nej yog sawv daws tib yam, kuv xav tias hnub no tod peb noj txawv cav los ntsia qab li nqaij lawm os. Kuv tham li no thiab tas li sawv daws. Zoo, koj hnov kuv as? Hnov mas. Koj puas xav hais tias tus neeg muab peb lub hlwb do ntawd los zem kawg thiab no thiab los? Luag mas luag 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 mas, luag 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 ntxeev ob peb lub rooj os, cov uas muab peb do li no, lawv peb plaub tus muab peb do ntawd mas lawv mas luag luag ntxeev ob peb lub rooj os, koj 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 mas rooj tshej dam taw tas tab sis mas. Lam Meej, Lam Meej, no kuv, kuv xav hais tias koj twb paub ntev no qhov ko, koj nyuam qhuav paub xwb. Kuv twb tias kuv tsis yog leej twg kuv tsis paub dab tsi no ne. Ua neeg nyob no ces yus yog neeg tsis muaj, hais tias yus twb yog neeg tsis muaj teb muaj chaw, luag neeg muaj teb muaj chaw, luag saib zoj ces yus xav mus rau luag qhov chaw no xwb ces luag twb tso neeg tuaj nyob no. Kuv tsis hais qhov deb ho, kuv hais qhov ze xwb. Qhov deb mas kuv tsis tham, kuv tham qhov ze xwb ntawm xub ntiag xwb ho. Yog tham kiag ntawm xub ntiag ntag, tham kiag ntawm xub ntiag xwb mas yeej paub, tham kiag ntawm xub ntiag xwb kuv hais tias, kuv muab peb lub hlwb do kiag ntawm xub ntiag mas ntshe luag muab npau siab ntoo tas. Ib mas wb tsis tham tua neeg tim toj ntaub ntawm taw, ib tham ntawm xub ntiag mas tua neeg rau tid os. Tej zaum lub neej tom ntej no tsis muaj neeg, nej hlwb ntxiv os, rau qhov nej twb muaj peev xwm txaus na. Yog, ua neeg ces tshaj plaws, ua neeg no mas phem tas mas zoo siab zoo no, cia mus thiaj kab nteb, lus twb txhob ntxov zoo sai sai no ne. Zoo los kawg nkaus li cov me kwv tij. Nej tham li ko nyob nej no kuv thiab as. Hnov zoo mas koj tsis tham mas koj tsis tau los peb tham kom lom zem me ntsis. Peb cov kwv tij tod puav leej nrog peb zoo siab huv tib si los yog lawv tseem chim chim thiab mas. Ub, tas paj tas pheej li ho yog tus twg tseem chim no ces tus no yuav tau mus quaj rau tom tsev zoov na. No mas yuav tsis zoo siab tas hu na. Tsuas yog lawv txhua leej txhua tus puav leej zoo siab tas huv tib si lawm xwb mas txhob yog hais tias zoo siab ib pab xwb, ib pab tseem chim no no ces ceeb laj ua neeg li os cov kwv tij. Tso siab mas tso siab. Zoo kawg. Koj tsis tham, zoo kawg koj tsis tham. Tab sis kuv lam qw rau peb mloog na, zaj no yog ib zaj yam suab uas Lis Tseev Xwm lawv teeb nyob rau hauv koom haum es seb yuav txhawb nqa tau peb Hmoob lub neej zoo cas. Qw mas me kwv, koj tsis qw tuaj mas mas. Cov no hais tias, nim no thov kom peb Hmoob rov los sib hlub, sib kho peb Hmoob lub neej, rov tsheej ib haiv neeg zoo. Lub teb lub chaw yuav zoo yuav yog sib hlub. Lub sib hlub txhob muab los coj, nyob sib coj sib pab sib pw. Nim no thov kom peb Hmoob rov los sib pab, tim kho txoj kev tsim txiaj, txhob cia liaj peb Hmoob poob qab. Lub teb lub chaw yuav tau yuav yog sib pab, kev noj qab peb thiaj yuav pom. Nyob koom npoj sib pab sib foog. Nim no thov kom peb Hmoob rov los sib haum, txhob mus xyaum ntiav kev, txhob mus xyaum sib ce, ntiav kev sib no. Ntiav kev peb tog. Tej zoo ntawd no kuj ib rov qab los rau sab. Tej zoo ntawd no kuj ib rov qab no. Ok, sib haum, txhawb nqa tim kho nrhiav kev peb tau. Uas nqe no poob lawm na, rov qab hais dua. Tiam no thov kom peb Hmoob rov los sib haum, txhawb nqa tim kho nrhiav kev peb tau, txhob mus xyaum sib ce sib ntaus, lus cem lus nto, peb Hmoob yuav tau tso tseg. Txhob khaws le ua chaw cib nyeej, mog kwv tij peb Hmoob sawv daws. Qhov no kuv muab sau es poob kis lawm kuv thiaj li nyeem tsis tau na. Zaj no yog ib zaj uas kuv hnov nej cov suab ncauj suab lus hmo no zoo nkaus li ua rau peb Hmoob kuj zoo siab ntau leej ntau tus, tshwj xeeb yog rau peb cov uas yog li haus dej los nqos tsis tau, haus mov los nqos tsis tau tau ob peb lub hlis no. Es hmo no hnov nej cov ua kev txwj laug tham ib co lus zoo es kuv muab lawv zaj yam suab no tiag tiag ces yog ib tug tub nquas suab nquas tau zaj lub suab ncauj suab lus zoo zoo, tiam sis kuv tsis yog ib tug tub nquas suab, kuv yog ib tug txhais lus ntiav lus xwb ces kuv hais cov ntiav lus xwb. Nej txhob xav li cas mog, kuv zaj yam suab no xaus los. Txawj zoo koj hnov kuv. Ntev tag npaum no, koj hais ob peb zaug lawm, txhob xav dab tsi deb deb mas nquag kiag ib zaug lawm mas tej laug. Kuv twb tsis yog ib tug tub nquas suab. Tsis txawj los koj twb hnov Vam Suav twb nquas lawm ne, ces koj cia li nquas kiag ib zaug mloog xwb mas. Nej rov qab ua qhib ob peb lwm thiab, kuv yuav muab kuv lub ntsej muag tso txog nram khav yog. Kuv ntseeg tau tias koj lub suab Txawm tsis ua li twb mas kuj hais os, wb tho permission coj mus muag los yeej mloog nyob. Hnub yog tias tseem ib tug tub npua yam suab no ces mam npua lauj. Ua li, tso dag rau koj xwb, nqua hauv laib los nqua tsis nqua los tsis ua cas, zoo siab na. Ua li. Koj puas kam qev kuv lub suab nyuj no hu na? Yog koj hu ib nyuag pliag rau kuv ces kuv tig loo kuv lub suab nyuj hu lawv kiag koj qab xwb zoo li no thiab tiag. Tus thawj, koj lub lwm hnub wb mus yug nyuj, kuv yeej mus yug nyuj xwb, wb mus yug nyuj wb mam coj mus lawv nyuj yog. Yog lub vam meej lub suab nyuj no lwm hnub mam mus lawv nyuj xwb. Koj lub suab lwm hnub mam mus lawv nyuj, tso koj lub tuaj pem kuv lub tuaj nrad, tsaus ntuj nyob kiag tau pem ces qhib koj lub tuaj nrad, yog qhib kuv lub nrad xwb, raws lawv nyuj. Nej yog hais xaus kuv lub no kuv yuav yuav kuv zoo zoo, kuv lub mob plab tsa, tim tej lus. Tej yog txawj tham lawm phim neb suab los thiab, nws yog hais tias tau kuv suab yug nyuj, kuv tau luag luaj thiab na. No luag zoo hos phauj, luag no zoo dua noj tshuaj mob taub hau lawm phauj lawm. Yog, luag kuv mus txiav txim no ces zoo ntau hos, zoo lub cev zoo ntau thiab hos. Hnub nej mus yug tsiaj yug txhu no ces nco ntsoov Lis Tuam Thawj wb xwb mas. Ces Vam Meej lub tuaj sab pem, Lis Tuam Thawj lub tuaj sab nrad na, nkawd ob tug yug nyuj no xwb mas. Tus niam tus yog zoo muaj nyias suab li thiab las niam. Hais li ko na, niam laus lub suab pa laus los zoo npaum li lub suab laus, lub suab soob los yeej zoo npaum lub suab soob no mas. Kav tsij ib leeg npaj ib zaj zoo zoo na tuaj hais kho siab kho ntsws, tuaj rau kuv tus laus no mloog kom kuv zoo zoo siab rau nej os. Vam Meej kuv lam los tso dag rau koj xwb, qhov tias kuv hu nkauj haib hos, tab sis mas kuv niag tsis txawj hu nkauj Hmoob ces kuv hu ib yam li twb zoo thiab xwb no. Ces yog tias kuv twb lwm yam nkauj no mas tau twb tsaus qhov dib mas neeg twb pawg thiab xwb. Yog koj mas ua ntawd tab sis kuv mas tsis yog tau thov permission kuv thiaj kam na. Pab tsis tau koj. Kav tsij coj lawv tham mas tau tag, zoo siab na. Mas no kuv exercise mas mus sij hawm mus saib tag tag, txawm lug xwb los sij hawm mus saib tag tag. Rau siab ua exercise, lwm hnub peb mus nce roob nce hav, Vam Meej, tuaj nyob nyob teb chaws no mus txog tim ub hle los koj txhais khau thiab kuv txhais khau kom wb mus tsuj plaws wb vam leej mas ntshe nyuaj siab no yog na. Li lauj, kuv tsis nrog nej mus ntawd kuv mam nyob, nej mus ua nai tas li lwm hnub kuv mam los yug nyuj tua nej noj xwb. Ua, kuv twb xub hais tias cia kuv ua tus yug nyuj no saib, tam sim no koj tseem txeeb kuv rau hauj lwm ua thiab. Ces kuv yug me es ne, koj yug nyuj kuv yug me es thiaj tsis nkim qhauv mog, me es noj txhua yam kuv thiaj tsis sab. Me es noj txhua yam lawm koj paub los, yug nyuj mas tseem xav xav zoo na, yug me es mas noj txhua yam. Koj yug nyuj los kuv kam kawg, kuv yug me es xwb, tsuav koj txhob hais tias yus pov ib txhob nyiaj los wb yuav ua cas wb sib foob xwb mas. Yog koj yug koj ib hom, kuv yug kuv ib hom, wb sib foob ua dab tsi? Sib foob tau koj ib pob lawm, kuv yuav zoo dab tsi, koj foob tau kuv ib pob lawm, koj yuav zoo dab tsi na? Txawm koj hais tias kuv cov me es ho tuaj rau laj kab tuaj nrau koj cov nyuj thiab no ne, ces nyuaj. Ces muab no koj kom Vam Meej os, kom Vam Meej xov Vam Meej cov me es, ces muab no Vam Meej tsis kam xov ces sib, nej sib phem neb xej rau cas. Yog, yog tias koj cov me es phem tshaj plaws, koj yuav tsum thov Vaj no thiab ces tam no kuv yog tias koj cov nyuj loj noj noj qoob noj noj peb nrau koj me es tuag thiab no ces wb ho twb plaub ib cuam thiab. Xov tau Vaj me es na, ho yog kuv cov nyuj nce laj kab. Kws no wb mam ua ib tsij xuv plaub rau lawv saib mas yog li na. Kav tsij tham los kuv los los ces muab no kuv xais kuv tsis hnov sab li cas yog. Kav tsij tham mog nej na. Cov kuj los no ces los coj tej tham kuv coj qhov chaw ntsoov ntsoov thiab os. Lawv yog tsis los ces kuv tu too ces no. Ntau ntau lub hlis no kuv niam qhuav hnov koj luag zoo siab hnub no xwb tsis mam meej. Koj dag koj tiag na, koj tsis tau tuaj hauv no ntev as. Kuv yeej nrog koj tham tas li xwb, koj yeej tsis tau zoo siab npaum li kuv zaum no. Ua li, mam muaj ib zaug luag kom tag nrho mas. Zoo nkaus li kuv hnub no peb twb muaj Independence Day xwb a yog. Koj tsis hnov puas tas tej lus nom tub thiab tej lus zoo twb hais los, tsis tau, kuv xav tias tsis dhau 24 xuab moos peb twb muaj Independence no ne. Yog, thawj kauj ruam peb mus Independence Day tseem tshuav qhov uas zoo siab tshaj qhov ntawd los thiab. Thawj kauj ruam no ces qhov peb dim plaws lub vaj, lub vaj lwj siab lwj ntsws ne ces kuj zoo siab xwb mas. Yog kawg. Hais ua ib ntus no tsis kawm ntawv li twb hnov qab ntawv yuav tag lawm thiab, txhob ntawd ces twb dhau phau ob phau peb tod lauj. Zoo thiab nej cov kawm ntawv no, tsis ua li nej ces nej kawm deb deb 35 ne. Yog ua no kuv ces tsis kawm ntawv tau, tau npaum no lub hli poob kab deb heev dhau. Thiaj ua li no thiab, thiaj ua li no thiab, peb thiaj pom nej qab thiab, deb los nyaj pom yim peb yim pliag thiab, ho tsis ntawd nej mus deb dhau khib peb lawm. Tsis yog los mas kom lawv rau rau siab kawm lawv thiaj tsaus cuag peb cov xib hwb os, twb yeej txawj txawj lawm na ha ua. Tsis ua li ntawd na, mus ua ke nyob ua ke mus ua ke mas mus tsis deb tsis ntawd thiaj li tsis khib khib ho, ua ntawd los mas deb khib yus. Peb tus niag ntawd Hmoob no ces kuv twb kawm tiav ob zaug ces tsis siv ces tsis nco qab tag lawm na koj. Kav liam mas, kawm tau los kawm, kawm tsis tau los txhob maj maj na cov. Tab sis ua li puas tau tej no kuv twb hais ne, ib puas yam tsav yog koj tsis muaj daim av coj los mus txawb ces koj txawm kawm tau los tsis muaj chaw rau, koj tsis nco qab lawm rau qhov koj tsis nco lub siv. Tiam sis thaum muaj daim av coj los txawb rau lawm, koj tsis xav los yeej yuav tau kawm, ho txawm xav los yuav tau kawm mas. Txhob txhawj, tsis dav thawj na, tsis dav thawj, tab sis nyob saum yus lub hlwb hau xwb. Tab sis yog kom tsij nrhiav sij hawm luag kom txaus txaus pauj qhov yus chim chim es luag tsis tau na. Nej tsis xav saum luag cov hniav los puas xav saum kuv cov hniav ko? Lub vas thib 11 tom ntej no kuv tuaj tim koj seb kuv puas los ntsib tau koj thiab tij laug Neej Zoo neb thiab los yog los. Tuaj mas sib hu sab pom khoom mas, tuaj sib hu khoom los mas sib ntsib tau kawg. Tsis khoom no los kuv hais, hauj lwm ces hais tias tsis muaj los yeej npau taws tas li xwb, muaj muaj no los yeej tsis tseem ceeb no, tab sis qhia sawv daws thiab mas. Nej tseem xav luag na, kuv mas kuv tseem xav pom Vam Suav do hau ntawd no na, mas kuv mam zoo siab no. Ua, pom chim chim los kawg plhws tas ntuj tau, niam txawj hais luaj lub me taub hau do diam no xwb mas tij laug. Es thiaj hais mas xav plhws nws taub hau ib teg, do hau xav plhws nws taub hau ib teg ces thiaj zoo siab no xwb os. Tij laug Vam Kub, koj hais koj piav rau qhov ko kuv mam piav txog ib qho thaum peb nyob tim Vib Nais, peb kawm ntawv kuv thiab ib yawg Muj wb sib ntaus ib zaug. Tom qab no wb rov qab tuaj sib ntsib nyob rau Phab Nab, wb rov qab ua phooj ywg zoo ces ua phooj ywg zoo tshaj qhov qub thiab os, nws zoo ntawd. Li ntawd mas thaum ub koj puas paub peb nyob Seattle na, peb ncaws pob es tus yog ntawd los ncaws kuv na, tab sis tom qab no los tus ntawd ho mus yuav kuv niag tij laug yuav poj niam coj ne yog, ces yawg tus thaub es muab kuv ncaws ntawd na, ces peb cov kwv tij muab yawg ntaus saj kawg os, peb pab kwv tij muab yawg ntaus na. Tom qab no yawg ntawd ho mus yuav kiag kuv tus niag tij laug tus niam laus kiag thiab no na, koj paub los? Ces yog qhov ntawd thiaj li tias, thaum xub thawj ua leej ncuab mas thaum qab los ua phooj ywg mas nws tseem ua phooj ywg zoo tshaj thiab. Thaum ntawd tsis paub na ces kuv cab lub pob mus tua ces tua xyov cas ces nws cia los ncaws kuv pob tw no na. Ces peb kuv zaum ntua ces peb muab sib ntaus ces sib ntaus sib ntaus ces kuv cov kwv tij coob coob thiab ces peb los muab yawg ntaus saj kawg os. Ces tom qab no nyob nyob tau ob peb xyoos tom qab no ua cas thaum ntawd cia los yuav kiag kuv niag tij laug niam laus no na, ces yog tus niam laus, yog tus tij laug tij laug no na. Tij laug Kub, kuv nug koj qho, kuv nug koj qho teb o na txiv na. Tab sis nej muab nws ntaus sab sab tab sis thaum no ces nej yog cov tau muaj rau nws tshaj na yom? Yeej li ntawd mas. Peb yeej txaj muag rau yawg kawg tshaj os, yeej txaj muag rau yawg kawg hais tias ua cas tom qab no yawg los yuav yus tus tij laug tus ua tus tij laug thiab mas txaj muag rau yawg kawg li os, tab sis mas mus thov txim yus thiaj tau, tom qab no yus tseem tau mus thov yawg txim, sorry rau yawg thiab. Yus cia txaj muag rau yawg los tsis yog yawg txaj muag rau yus os? Yus muab ntaus sab yus txaj muag has tias yog cas muab ntaus sab ua luaj no. Hnub koj yeej pom Vam Suav mas plhws lub taub hau ntuj, tau me taub hau do do tau hais tau lus ntxim lug, plhws ob teg txog ces zoo siab. Ua li koj, kuv li mas xyov yog leej twg xyov zoo cas kuv yeej ua li koj hais mas thaum twg yog ces yus ua li cas lawm, yus muab txhua txav los ua cas los ua li no xwb ces los sib ntaus, cov tsis paub los nyob sab nraud ces los muab ntaus tas li ua tom qab no los ho los sib txeeb thiab sib pob xwb mas txaj muag rau thaum tias os. Tsuas yog paub li ntawd ces hnub mus plhws tuaj koj muab kov ntev me ntsis kov luag kov luag los nyob nws tsis hais li cas thiab. Tab sis yog yus ua li hais ua neeg no ces yog koj paub li ntawd no ces yus paub cai, yog cov neeg ua ua yeej tsis paub li no ces xyov nws tsis paub cai os. Mas kuv hais koj hais koj ces xab maim ntawd ces nej kuj phem kawg thiab lauj yog. Ua cov hluas li kuv hais koj thaum ntawd ncaws pob mas yeej tsis yog yus tab sis mas kuv tsis tau pes ntaus thaub, cov kwv tij twb ya pes muab yawg ntaus na. Peb cov kwv tij coob thiab ces peb cov kwv tij nyob pem Xiaus pem mas nyob li pob ne peb cov kwv tij yeej cov coob xwb na ncaws pob na ces lawv ya pes muab yawg ntaus ces yawg ntaus yawg txaj kawg thiab os. Tab sis mas tom qab no ces ho los sib txheeb ces ua yeej txaj muag rau yawg kawg os, yus yeej txaj muag kawg os. Los ho paub txaj muag ces tseem yog neeg tsim txiaj mas Vam Kub. Yus yeej txaj muag. Yawg los ua li no xwb ces los sib ntaus me npog me npog es thaum ntawd lawv cov lawv tsis sib pab na. Ces peb cov Hmoob sib pab dua ces lawv ob tug xwb ne, nkawd ob kwv tij los nrog peb cov coob xwb ne, ces peb cov muab nkawd ob kwv tij no ntaus sab rawv thiab os, ces tom qab no los sib paub sib txheeb thiab ces yeej yog txaj muag tab sis mas tom qab no los ces lawv ces tsis pub peb pab ntawd thiab pab ntawd ncaws pob ua ke li os. Vim qhov sib ntaus sab no, twb muaj ib tug yuav los tua neeg. Peb ua neeg nyob yuav tau cia muaj li no thiab nyias thiaj li yuav paub faj nyias tus kheej thiab nyias thiaj li yuav paub kho nyias tus kheej thiab. Yog tias yuav cia luag kho yus xwb no ces yus kho tsis tau, luag kho tsis tau yus na es yuav tau kho yus tus kheej thiab yog tej xwm txheej zoo no es yus thiaj paub kho yus tus kheej. Saub Ntsuab Xwm twb hais tias ntsej muag dub mam rov sib hais no ne cov. Qhov no ces yog caij no. Ntsej muag dub ces mam rov sib hais ces hais tag rov qab nyob Hmoob Luav. Muaj phom muaj riam ces twb tuag ib phaum los mas cov yawg. Yog nyob Nplog teb ces twb sib tua, kuv tsis dag, kuv tsis dag tias muaj riam muaj phom nyob ze thiab yog nyob ua ke xwb tsis tau na, txiv neej yog ib yam xwb. Koj tsis ntog kuv ntog xwb na. Yog zoo li peb cov no saib luv npaum peb cov no thiab mas tsis tau noj na cov yawg na, tab sis zoo rau ib leeg nyob ib qho thiab nyob rooj teb no ces ua li cas no thiaj kawm tau mas sib ua tsis cas. Yeej hais tias ntsej muag dub mam tig rov sib hais no ces yog tej lub caij no thaum sib ntsib nyias pom nyias qhov txhaum, nyias pom nyias qhov lawv iab liam neeg. Ua li no ces lwm hnub ces peb ua dab tsi no los peb ib nyuag ceev faj zog, ib nyuag ua li xav ua ntej tas mam hais lawm no mas yog peb thiaj li tsis muaj qhov tias cia li lam tau lam ua, yuav tsum xav tag mam ua na, thiaj muaj qhov ntawd thiaj li tsis muaj qhov yuam. Ua cas nej tsis tham tas lawm mas, koj tsis tham mas cas. Lawv twb tuav tes tau ua ke ces nyaj yuav ua ke rau peb thiab mas. Tab sis kuv ntseeg tau tias ib co yuav txaj muag heev tiag lauj. Yus hais yus deb deb pag tim tej xwb los ze tsawv mas yeej txaj muag tsawv thiab, nyo hau tsawv, ti ntsej muag ib sab. Tuaj zom rooj tsis tshua kam sib ntsia thiab os. Tsis tshua kam sib ntsia thiab tiam sis mas thaum los mus ua ke lawm ces Luag tias you have no choice, yuav tau los mus ces tham lus ces los mus txog tes thiab. Txij no mus ces ua li kuv hais na, txij no kuv mus, peb kawm tas li no, thaum peb kawm cov qhov no lawm, peb yuav hais lus tsuam thim txoj qub thiab peb coj cai txoj qub thiab. Txij no mus mas tsis zoo hais lus pov tseg li na, tsis zoo hais lus tso dag li lawm. Yog nyob hauv laj xas kas ces ntseeg tau kuv ntseeg tau hais tias txhua txhua lo lus nyob hauv ces yuav tsum yog kham xaj thiab yog lus yeej tseeb xwb. Dhau li ntawd ces kuv ntseeg tau tias ib nrab ces txaj muag heev yuav tsis kam ntsia peb na tij laug. Kuv tsis dag los. Kuv twb hais tias nim no yog hais tias muaj teb muaj chaw na, es muaj ib tug nai na, luag Hmoob hais tau ib lo hais tias nws txij qab txij de los tus ntawd yog tus coj swb lawm. Cov koj yuav nyiam siab 5 fij 6 fij 7 fij los koj yuav tsum txhos caug tau tus niag txij hauv caug xwb na. Qhov no yog koob mais, yeej tsis muaj leej twg yuav hlab dhau li na. Kuv yeej ntseeg li koj hais kawg mas. Meej thiab tus me tij laug Txawj Zoo, tam sim no zoo tas lawm, leej twg yog tus los kho tau qhov no zoo? Peb mam saib, lawv tsis tau hais noj tus ntawd na. Thaum peb yuav pib mas, thaum peb yuav pib mas lub keej xwb os. Yuav tsum paub tias leej twg yog tus los kho tau zoo thiab na, muab phoj ntsis los sis kws ntsis rau tus ntawd, rau leej txiv neej yawg ntawd thiab ho. Kuv ces kuv tsis muab credit.